بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеда цо-цоял рихьула жодоца гӀайибал чӀвалел, фаризаял каказда цере хадур ралел ратибатал жодоца рокъоранин абун. Гьединго нехеда цо-цоял рихьула жодоца гӀайибал чӀвалел, фаризал какалда цере хадур ралел ратибатал как ахӀизанго цебе машкӀидалдагун, машкӀидалда ранин абун гъодинан гӀайибал чӀвалел. Гьеб масъала нехеца цоцаде гӀайибал чӀвазеги, цоцадехун дагӀба гьабизеги кколеб масъалайищ бугеб? Гьедингоги нехеца цоцаде цо жо абураб мехалъ, нехь гӀумруялъ абухъего цоцада рихуна. «لسان الحال أنطق من لسان المقال» абухъего ал-Имаму Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, «Бидаятул Гьидаят» абулеб тӀехьалда жаниб. Ай, инсанасул хӀалияб мацӀ цӀикӀкӀун битӀаралдалъун кӀалъалила гьаб кӀалдиб бугеб мацӀалдасаги. Нехеца нехеда цоцада нахъасан гъибат гьабиялдалъун нехь лъала, нехь цоцада рихунел рукӀин. ТӀахьазда хъван бугеб гъибаталъул хӀакъалъулъ цӀализеги цӀалун нехеца хал гьабе, 1-2 сагӀаталъ нехь цоцада аскӀор ругонани, нехеца гъибат гьабулеб бугеб куц. 90% абуниги, нехеца бицунеб жо гъибат букӀун. Гьанже битӀараб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ратибатал рокъоралаан. Мисалалъе босанани, «Риядус-СалихӀин» абулеб тӀехь буго Нававиясул, хӀадисал жинца хъвараб. Гьениб хъвалеб буго хӀадис, имам Муслимица жиб бицараб. Имам Муслимил «СахӀихӀу Муслим» абураб кьучӀа хӀадисал хъвараб тӀехь буго, гьениб жанибги жиб хъван бугеб. Имам Нававияс хъвалеб буго, рахӀматуллагьи: «وعنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في بيته». Гъой ГӀайшатидасан бицанила, радияллагьу гӀангьаялдасан. Гьелъ абулеб буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вукӀанин абун, жиндир рокъоб, ай ГӀайшатил рокъоб, жинца قبل الظهر أربعا, къаде какалда цебе ункъо ракагӀат жинца балеб, ратибаталъул ункъо ракагӀат къаде какалда цебе, жиндир, ай ГӀайшатил рокъоб, радияллагьу гӀангьаялъул рокъоб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, балеб букӀанила. ثم يخرج فيصلي بالناس. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив жиндир рокъоса къватӀив вахъунанил, ай ГӀайшатил рукъалса, радияллагьу гӀангьа, машкӀидалда вахъунанила, цинги гӀадамаздалъун жамагӀат гьабун къаде как баланил. ثم يدخل فيصلي ركعتين. Цинги жиндир рокъов лъугьунанил авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамаздалъун къаде как машкӀидалдаги бан, цинги жиндир рокъов лъугьунанил, цинги кӀиго ракагӀат баланила ратибаталъул. وكان يصلي بالناس المغرب. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀанила жинца маркӀачӀу как балел гӀадамаздалъун, ثم يدخل بيتي فيصلي ركعتين. Цинги дир рокъов лъугьунанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги гьес кӀиго ракагӀат ратибат баланил. ويصلي بالناس العشاء. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, боголил как гӀадамаздалъун машкӀидалда жамагӀат гьабун баланила, ويدخل بيتي فيصلي ركعتين, цинги дир рокъов лъугьунанин абулеб буго ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, авараг, цинги аварагас кӀиго ракагӀат боголил какалъ хадуб жиндир рокъоги баланил. رواه مسلم, Муслимица бицараб хӀадис бугин хъвалеб буго ал-Имаму Нававияс гьаб «Риядус-СалихӀин» абулеб тӀехьалда жаниб. Гьединго цоги хӀадис буго, гьаб хӀадис дица тӀубарабго хӀадур гьабун букӀинчӀо, халалъизе гурин абун видео. Гьеб хӀадисалда Бухарияс жиб хъвараб бугеб, нехеца гьеб «МанхӀатул Бари» абулеб тӀехьалдасан цӀалила, нехер мазгьабалъул гӀалимчиясда жиб бугеб, Закария ал-Ансари абулеб. ХӀадисазул тӀехь буго СахӀихӀул Бухариялда тӀад абураб. فصلوا أيها الناس في بيوتكم، أي النوافل التي لم تشرع فيها الجماعة. Цингин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб хӀадисалда жаниб: «Ле, гӀадамал, нужеца какал рай нужер рокъоб». Ай, гьехье баян кьолеб буго Закария ал-Ансарияс, суннатал какал райила нужеца рокъоб, гьединал суннатал какал, жиндихъ шаргӀалъ жамагӀат гьабизе бихьизабичӀеб. Гьел суннатал какал нужеца рокъор райила, ле, гӀадамалин абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. إلا المكتوبة, фаризаял какални хутӀизан, гьединго жиндихъ шаргӀалъ жамагӀат гьабун как базе бихьизабураб, гӀидалъул как букӀа ва таравихӀалъул как букӀа, гьеб машкӀидалда базе хирияб бугин абун хъвалеб буго Закария ал-Ансарияс рокъор раялдаса. Гьединал фаризаял какалги хутӀун, жиндихъ жамагӀат гьабизе шаргӀалъ бихьизабураб суннатал какалги хутӀун, хутӀарал жамагӀат гьабун как базе суннаталъуларел суннатал какал нужеца рокъор райин абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рокъо гуронани, машкӀидалда гъол фаризаял каказда цере хадур ралел ратибатал рачӀелищ? Мисалалъе босун, «ФатхӀул Бари» абун тӀехь буго нехер мазгьабалъул гӀалимчиясе жиб бугеб Ибну ХӀажар ал-ГӀаскъаланиясе, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Томал ругел тӀехь буго СахӀихӀул Бухариялда тӀад жиб гьабураб. Гьениб гьес хъвалеб буго, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, цин хӀадис нехеца цӀалила, хадусан ас гьаниб хъвалеб бугеб баян цӀалила. باب التطوع بعد المكتوبة. Бухарияс хъвалеб буго, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, гьаб бугила бетӀер фаризал какалда хадур ралел суннатал каказул бицунеб. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله قال أخبرنا نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال. Нижее бицанила хӀадис Мусаддадица, хӀадисазул имамас, гьес абунила нижее бицанин абун СагӀидил вас ЯхӀяца. Гьесги абулеб буго, ГӀубайдуллагьидасан жинца бицун, гьес абунила нижеде бицанин абун НафигӀица. Гьесги ГӀумар асхӀабас вас ГӀабдуллагь абулев асхӀабасан, жодода кӀияздаго Аллагь разилъаяв. ГӀумар асхӀабас вас ГӀабдуллагьица абунила, радияллагьу гӀангьу, гьес: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم سجدتين قبل الظهر وسجدتين بعد الظهر وسجدتين بعد المغرب وسجدتين بعد العشاء وسجدتين بعد الجمعة، فأما المغرب والعشاء ففي بيته. Ва ГӀумар асхӀабас вас ГӀабдуллагьица абунила, радияллагьу гӀангьу, гьес: дица аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламагун цадахъ, кӀиго ракагӀат банила къаде какалда цебе жиб балеб. Гьединго кӀиго ракагӀат жинца банила къаде какалда хадуб жиб балеб, ратибат. Гьединго кӀиго ракагӀат жинца банила маркӀачӀу какалда хадуб жиб балеб. Гьедин боголил какалда хадуб балеб кӀиго ракагӀатги дица аварагасда цадахъ банила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьединго рузманалдаса хадуб балеб кӀиго ракагӀатги жинца ратибаталъул аварагун цадахъ банила. Гьанже маркӀачӀу какги боголил какги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рокъоб банин абулеб буго ГӀумар асхӀабас вас ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьума. Гьанже гьелъие баян кьолаго Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс хъвалеб буго, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, ва ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьил рагӀийила жинца абураб, маркӀачӀу какги боголил какги аварагун цадахъ рокъоб балагьанин абураб жо, استدل به على أن فعل النوافل الليلية في البيوت أفضل من المسجد بخلاف رواتب النهار. Гьеле гьеб рагӀиялдалъун далил бачанин гӀалимзабаца, гъол сардихъ ралел суннатал какал, сардихъ ралел суннатал какал ратибатал, гьел разе машкӀидалда раялдасаги рокъор разе хирияб букӀиналъе далил бачанин гьеб рагӀиялда. Амма къаде ралел ратибаталазул гӀаксалдил гъол машкӀидал разе хириял ругин абун гьеб рагӀиялдалъун далил бачанин. وحكي ذلك عن مالك والثوري. Гьединан хирияб бугин абун бицанила имам Маликидасанги Савриясдасанги, ай машкӀидалда разе къаде ралел ратибатал хириял ругин абун, къасе ралел ратибатал рокъор разе хириял ругин абун. وفي الاستدلال به لذلك نظر. Амма гьединан гьехие далил бачин, ай къасе ралел ратибатал рокъор разе хириял ругин абун, машкӀидалда раялдаса къаде ралел ратибатал машкӀидалда разе хириял ругин абун далил бачин гьелдалъун, гьеб цо гӀалимзабазул жиндихъ бахӀс бугеб жо бугел. والظاهر أن ذلك لم يقع عن عمد. Загьирияб жо бугин абулеб буго Ибну ХӀажарас, гьагъаб жо аварагасухъа бокьун ккечӀел, ай бокьун жинца машкӀидалда гъол ратибатал рачӀин абунха. وإنما كان صلى الله عليه وسلم يتشاغل بالناس في النهار غالبا. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив вукӀаравгойил гӀадамаздалъун машгъуллъун, гӀадамазда вуссун къаде гӀемерисеб куц халабун. وبالليل يكون في بيته غالبا. ГӀемерисеб куцалда авараг къасе рокъов унанила. Гьелъ аварагасухъа гъоб бокьун ккечӀела. Цоги гъолъие гӀузру бачунеб буго, аварагасухъа гъоб ккананиги гъоб бегьулеб букӀин баян гьабиялъул бараб бугин гъосин абунха машкӀидалда ратибатал. Гьединго цоги Абу Давуд абулев хӀадис гӀелмуялъул имам ккола, гьесул Сунану Аби Давуд абун хӀадисазул тӀахьал руго, гьенибги хъвалеб буго хӀадис. Нехеца гьеб тӀарикъаталъул устар Мулла ГӀали Ал-Къари абулев гӀалимчиясул тӀехь, Миркъатул МафатихӀ абулеб тӀехь буго гьесул, гьенисан цӀалилин гьеб хӀадис. وعن ابن عباس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يطيل القراءة في ركعتين بعد المغرب، أي أحيانا، لما رواه ابن ماجه أنه كان يقرأ فيهما الكافرون والإخلاص. Аварагасул вацгӀал, аварагасул имгӀаласул вас ГӀаббас вукӀана аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам имгӀал, гъосул вас ГӀабдуллагьидасан бицанила, радияллагьу гӀангьума. Гьес абунила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вукӀанин абун жинца кӀиябго ракагӀаталда алхӀамалда хадуб цӀалулел сураби халат гьабун цӀалулел, маркӀачӀу какалдаса хадуб балеб кӀиго ракагӀаталъулъ халат гьабун гьединан сураби цӀалуланил, аятал цӀалуланил Къуръанасан, ай гьехие баян кьолеб буго гьав Мулла ГӀали Ал-Къарияс, заман-заманалдил гъодинан цин халат гьабун цӀалуланил. Щегорехи Ибну Мажайица бицараб жо гьехьолейила, авараг вукӀанин абун, гъо маркӀачӀу какал хадуб балеб кӀиго ракагӀаталда жинца цӀалулев, тӀоцебесеб ракагӀаталда Суратул Кафирун, хадуб Ихласи, ай Къул гьуваллагьу ахӀад цӀалуланил. حتى يتفرق أهل المسجد. Авараг гъодинан вукӀанила машкӀидалда, маркӀачӀу какги бан хадусан, гъоб кӀиго ракагӀаталъулъ жинца алхӀамал хадуб цӀалулел сурат халат гьабун цӀалулев. Гьанже дов Мулла ГӀали ал-Къарияс хъвалеб буго, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, قال ابن حجر: ظاهره أنه كان يصليهما في المسجد. Нехее загьираб жо бугин абунила Ибну ХӀажарас, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀин жинца гъоб кӀиябго ракагӀат маркӀачӀул кака хадуб балеб машкӀидалда бала вукӀин, бала вукӀарав. فيحمل على أن فعلهما فيه لعذر منعه من دخول البيت. Цинги гьеб бачунелеб хӀадис, авараг машкӀидалда гъоб кӀиябго ракагӀат жинца халат гьабун, гъоб алхӀама хадуб сураги цӀалун бараб букӀин, гьеб бачунела, гъос гъоб гӀузруялъе гӀоло бараб букӀин, гъоб гӀузруялъе авараг рокъов лъугьиналдаса нахъе чӀварав, гьелъе гӀоло бараб букӀиналда бачунелеб хӀадис. فقد صرح الأئمة بأن هذا من أعذار فعلها في المسجد. Имамзабаца баян гьабунела хӀакълъунго гьагъаб аварагасул гӀузрабаздасан ругин абун машкӀидалда жиб баяхъе жал ругел. قلت: والأظهر أنه يحمل على بيان الجواز. Жинца абилин абулеб буго, гьав Мулла ГӀали ал-Къарияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, гьагъаб хӀадис жиб бачунин абун, гъодинан машкӀидалда гъол ратибатал разе бегьулеб букӀинахъе, аварагас рарукӀинахъе бачунел гъоб, машкӀидалдаги разе бегьулел рукӀинахъе. أو وقت الاعتكاف, яги аварагас гъоб бан букӀун батизе бегьулела машкӀидалда, игӀтикафалда жив гъов машкӀидалда чӀун вугеб заманаялъ. قال: ويحتمل أنه كان يفعلهما في البيت، وأن ابن عباس علم بذلك. Гьединго цоги версия буго, авараг вукӀун ватизе бегьулин абун, жинца гъоб кӀиябго ракагӀат маркӀачӀул кака хадуб балеб, жинца рокъоб балев, Ибн ГӀаббасидаги, ай ГӀабдуллагьидаги, радияллагьу гӀангьума, аварагас вацгӀаласдаги гъоб лъалеб букӀанинаб. Гьелъ гьеб масъала ккола нилъ дагӀбадизеги кколарел, гьединго гӀайибал нехеца цоцаздаги чӀвазеги кколарел. Кин бананиги ратибатал нехеца рай гурищ. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьел ратибатазда тӀадчӀей гьабизе, гьединго жамагӀат гьабун фариза кака разеги, боголил какги, рогьалил какги гӀаги кӀвараб куцалда. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.